Edward Culo, Angela Chopaco, Catherine Pineda, Cancio family, Elena Castro, Irene Cruz, Kenneth and Annie Tumbukon, Junel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Feli Hiyamizu, Yoli Chorukobo, Patricia Icoma, Joan Fusuku, Judy Simeon, Emily Vitug, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Rosa Gintu, Fonso Campo, Sunglao family, Chongson family, Sahagun family, Gaza family, Pablo and Reynalda Giao, Josefina David, Ricardo Manlutak, Maricar and Cory Kramer, Marilyn and Mariceli Manlutak, Juanita Lopez, Elena David, Juliana Chloe Santos, Gozum family, Melchor, Clarita, Ryan, Melay, Mau, and Melchor David, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier David, Benzi and Victor David, Beth Santiago, Manuel, Epifania, Michael, Annalisa, Marvin, and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Manilyn Lerman, Garcia family, Canlas family, Alfonso family, Juanita Ferge, Remy Ordonez, Neil Kayanan. Para pu king kayadwanan da ri Joseph Salm Parbo, Stephanie Marie Ebuen, Maria Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Elmer and Cherry Ocampo, Elena Ocampo, Laksamana family, Apung Justa Guanlao, Ashley Chia, Princess Serrano, Leo Campo, AC Soriano, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Regala family, Jerome John Paul, Jopet Mendoza, Janus Richard Cancio, Maria Bernadette Soto, Ana David, Annalisa Canlas, Paul Wadman, Amelita Dolom, Antonio Enriquez, Arcel and Sharkila Gilas, Froy Celine Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro. Para pu king kapaldanan da ri Jose Guevara, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Maria Castro, Moy and Rio Gaza, Maria Cortez, Henry de los Santos, Maricel Granda, Joseph Gozum, Grace Manabat, Rene de Mesa, Lawrence John Renz Perez, Elvira Roque, Ethan Mesa, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Gloria Gozum, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Agrifina Zuniga, Priscilla Aguilar, Teresita Tulabot, Helen Romero, Gloria Lopez, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Mary Jane N. Aquino, Epifania Liangco, Annie King, Melchor and John John David, Maxima Vitug, Dominador Lapira, Leonelo Venceslay, Orit Ofstin, Noel Between, Rafi Bisda, Marly Constantino, Laura Medina, Magdalena Elpedes, Felix and Gloria Dizon, Rose Serrano, Soriano, Claudio Rivera, Christy, Ace and Isa Enriquez, para pu king kaladua da ri Emilia, Pedro, Felino, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Gertrudes, Celedonio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Pabling, Teofilo, Victoria, Jose, Christopher Dave, Medalia, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Julieta, Nelly, Leopoldo, Dolores, Ruby, Cesar, Alvina, Felisa, Marshall, Romer, Angel Aubrey, Camilla, Dolores, Arnold, Remedios, Antonio, Virgilio, Lucila, Policarpio, Maria, Nino, Carolina, Onofre, Justina, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria, Julian, Modesta, Juan, Marita, Santiago, Ligaya, Irene, Abel Senior and Junior, Rosita, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Roman, Roman Siron, Rodolfo, Teresita, Genaro, Jeffrey, Jose, Mercedes, Filemon, Gloria, Luciano, Corazon, Felix, Marciana, Carlos, Narciso, Elio, Romana Pineda, Virgilio, Jeffrey, Valentino, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Agnes, Hambilina, Ronnie, Jesse, John King, Among Popong, Pido, Nuring, Felix Jr., Cornelia, Rufino, Ernesto, Irene, Feliza, Rizalino Sr., Victoria, Pablo, Vic, Toy, Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Brigido Hamor, Flora, Brix, Elson, Ramon, Edita, Herminigildo, Virgilio, Pablito de Luna, Bricer Briones, Pedro, Maria, Consuelo, Ireneo, Rosalina, Julieta, Alicia, Gregoria, Margarita, Eloisa, Julio, Edilberto, Antonio, Amelia, Teresita, Benjamin, Federico, Marcus, Ernesto, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Talakad tamu pu. Kayang kewani, busal na ning yatu, bang kaya munye, kana papatutu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, tahimik la at lalas salugul ing ganakan ding kekatamung kasalanan king Dios at karing kaparang tau, anyang aduan ing karelang pakalulu, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu mie agnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Dios ning kabiasnan at lugud, pagmulan na ning sablang mayap, itubud me ing kekang Espiritu ban ituru na kekami ing kekang katutuan at patnubayan ing sabla ming kararaptanan king dalan ning kekang kapayapan. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru na ning Ding Ari. Pepayaus na lang Ahab ding sablang memalen ning Israel at ding propeta nang Baal, ban mitipun karin king bunduk ning Carmelo. Lepitan na lang Elias ding memalen ning Israel at ngana karela, "Nu pa anti kaluat bayu ko makagawang metung a kapasian? Nung ing Ginu ya ing Dios, samban ye. Dapot nung i Baal Dios ya, ya ing samban yu." Dapot e la bitasang mekibat ding memalen. Kanita nganang Elias, "Aku namung dili ku ing mitagan karing propeta ning Ginu. Dapot 450 ring propeta nang Baal. Magdala ku ngening aduang toro, Ibie ye ing metung karing propeta nang Baal ban paten de at pamirasuan, at itumpak de king dutung a panangap. Dapot e ra patawan. Makanyan mu naman ing daptan ku king metung pang toru. Kaybat pabusan lang manalangin ding propeta nang Baal king karelang tutunggen dios, at aku naman manalangin ku king Ginu. At itang Dios a makibat king kapamilatan ning api, ya ing Dios. Ngarang mekibat ding memalen, nayun kami. Kanita nganang Elias karing propeta nang Baal, anti na ning dakal kayu, ikayu namung mamili king toru a buri yu at isadya ye. Kaybat manalangin kayu king kekayung tutunggen a dios. Dapot e yu patawan ing dutung a panangap. Kinua re ing torung miyabe karela, sidya re iti at kaybat menalangin la kang Baal, manibat king abak angga king kaugtuan a aldo. Ngara, pakibatan mu kami, O Baal, at terak-terak la king paligid ning altar a gewa ra. Dapot ala lang tinggap a pakibat. Itang gatpanapun na, pigmulan nang pigsisyan Elias. Ngana karela, isikan yu ing panalangin yu king Dios yu, magkang samal ya, o mini ya king gulut, o kaya miglakbe ya, o magkang matudtud ya, at kailangan yang gisingan. Inya lalu rang pekasikan ing karelang panalangin, layun manyugat la king sarili da karing punyal, at andus antimo ing sadya rang daraptan. At tinulu ing daya karing karelang katawan. Milabas ing gatpanapun king karelang pamangulisak angga king dinatang ing oras ning pamanain. Dapot ala mu ring mitasang meramdam a siwala o pakibat. Kanita nganang Elias karing taung atyu karin, lumapit kong malapit kanaku. At pekalapit da kaya, dinarin ne ing melasak nang altar ning Ginu. Kinangwa yang 12 batu, agpang king bilang da ring tribung anak na ning lalaking Jacob, ing lalaking pemalagu yang Israel ning Ginu. King kapamilatan da ring batu, dinarin ne ing altar para king lagyu ning Ginawa yang paligi king makapadurut ning altar at maglaman aduang balding danum. Kaybat na nita, selansan na ing dutung a panangap. Pete ne ing toru at timpak ne king mesalansan a dutung. Kaybat sinabi na, kuma kayung apat a talampakang danum at itugtug yu king ain at king dutung a panangap. Depatan da ing sinabi na, at kaybat ngana karela, pasibayuan yung tugtugan. At memintu la. Tugtugan ye pa, ngana naman minutas karela, at memintu la. Minagus ing danum king paligid ning altar, at kitmuan ne ing paligi. Inyang miras ing oras ning pamidaun king ain, linapit ya ing propeta Elias king altar at ngana, O Ginung Dios nang Abraham, Isaac, at Israel, patutuan mu ngening aldo iti, king ika ing Dios king Israel, at king aku ing kekang talasuyu, at king depatan mu ku ngan iti uling inutus mu. Pakibatan mu ku, O Ginu, pakiramdaman mu ku, bang da nga balu ra ding tau, ing ika, O Ginu, ing Dios, at bang mibalik la lub keka. Kanita ya pepatipang api ing Ginu, at silaban na ning api ing ain, at ing dutung a panangap, ding batu, ing gabun, at pepalangi na ing danum king paligi. Inyang ikit da ring tau iti, migsakab la king gabun, at ngarang migsalitang masikan, Ing Ginung Dios ya. Bukud mung ing Ginu ya ing Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung kapanayan. Ulitan tayu pu. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung kapanayan. O Dios ko, ingatan mu ku, uling keka ku magsantung. King Dios kakung sabian, ika ing kakung bukud panginuan. Pakibat pu. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung kapanayan. Detang sasambang aliwang dios, anti rang parakalan karelang kasakitan. Ain karela e ku piampang, ni lagyu ra e ku man sambitan. Pakibat pu. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung kapanayan. Ika Ginu ing bukud kung pibandian, ing tula kakung pagnasan, karing gamat mu tumayap kung kapalaran. E ku malyaring kalingwan ing Ginu uling parating atyu king siping ku, matatag ku at e miyugun. Pakibat pu. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung kapanayan. Ing dalan paintulu king bie kaku papakit ne, siping mu atyu tulang alang kapante, ing saup mu magdalang tulang alang kapupusan. Pakibat pu. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung kapanayan. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti murin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, E yu isipan ing aku dinatang ku ba keng payalan kabaldugan ning batas, o ing turu ring propeta. Dinatang ku e ban payalan ku lang kabaldugan, nune ba ku lang iganap at tuparan deti. Ing katutuan sasabian ku kekayu, matda ya man ing banua at ing yatu, ni metung mang tuldik o metung mang malating gulis ning batas, e ya mabura anggang e matupad ing parasan na. Uli na nita, ninuman ing taung labag agyang king pekamalating dili kareting kautusan at ituru na ing makanyan karing aliwa, mabilang yang pekamalating dili king kayarian na ning Dios. Dapot ing ninuman tutupad kareti at ituru na ing makanyan karing aliwa, ita ing makilalang pekamarangal king kayarian na ning Dios. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Daramdaman yu ku pu keng gulut? Kong Eddie, daramdaman yu ku? Okay, so salamat pu. So, panupaya yu pu, makasara ya ing kekatamung pisamban. Mekad anggang Biyernes siguru or Sabadung abak keni ta pa magmisa o king kilwal. Uling install da no pu ring kekatamung bayung sound system. At pasalamat ta pu king Dios. Hopefully by Sunday siguru pu, damdaman ta no reng bayu tamung speaker. Mikananu ngan pu, ita nang peka-mixer ampong kayang ayusan da bukas ampo reng mic. So, e ku pu excited keng sound system tamu. E ku man excited. Anyway, so panayan ta na la mu pu, panayan ta la. Okay. Nanga man wa na ning Ginung dinatang ku, e ban payalan kong kabaldugan deng batas, nune idala la king kaganapan. Ini magsalita, ini magsalita, e yang mumunan diling lalabag karing batas da reng, o di reng pipumpunan da e. Makasulat keng batas, ha, pwede meng kawan ya ning asawa mu, basta dunan dinan meng kasulatan, pwede na kong mikawani. Na sabi na ning Ginu, yaku sasabian ku ngeni kekayu, ngana, e yu kakawan ya ding asawa yu, nanu man pisian metung na ning Apung Ginu, manatili lang metung, angga man kapilan. Well, sasabian da ring batas da ring Hudyu, luguran me ing kakaluguran mu, pikasaman mu ring kasalang mu, panalangin mu la pang mitakid keng dalan. O, sinabat ing Ginu, ngana, well, ita ing sasabian na ning batas, pero aku, sasabian ku kekayu, luguran yu la pati ring kasalang yu, pati ring darapat mayap kekayu. Sasabian na ning batas, e ka mag-obra istung aldo Sabat, e ka man kikimut istung aldo ning Ginu. E, ing Ginu, linwal ya, manulu ya, manaral ya aldo Sabat. Kaybat ngeni sasabian nang e dintang bang labagan na la reng kautusan da, nune ban idala king kaganapan. Ang buri sabian nini, salungat tata ing sasabian na ning Ginu keng gagawan na. E anya pinaku de king krus deng Hudyu, isipan tamu para karing kasalanan tamu. Pero isipan da retang mitulak karing Romanong ipaku ya king krus ing Ginu, uling lalabagan na la ring batas da. Mangaskandalu la kaya. Lalabagan na la, manaral ya aldo ning Sabat, pakisabian no reng babai ampong makikasalanan, makipanya karing e da dapat kasulu. Lalabagan na la ngan, te lalung malating batas da ring Hudyu, lalabagan na ning Ginu. Anya, ipapate taya, ipapaku ye king krus, lon na sa ngaran kaya. So, mipaku ye king krus ing Ginu, uling lebagan na la ring batas da ring Hudyu. Pero sabi na ning Ginu, e na ku man dintang ba kong payalan kabaldugan deng batas, nune ban idala ku king kaganapan. Yan pu sabian. Atin lang pung ausan keng moral law, ating written law, itang makasulat, and then the spirit of the law, ngana. So, akit me, makanyan ya ing batas, pero atin ya pang espiritu, gulut na ning batas. Nanu ing amanun ku? Alimbawa mu, itang batas, e ka dapat makamate. E ka makamate. Well, ita mu ngan siguru, gagawan tayung batas ini. Ala pa naman siguru kening mekamate. Pero ing espiritu na ning batas, anya dua na, e ka mu makamate, dapat babie kang bie. Dinan meng inspirasyon ing kapatad mu, abe keng espiritu na ning batas a ita. Antabayanan mu ring kasiping mung bale at ring kapara mung tau. E mu paburen maiskandalu ring aliwa. Susuportan mu la king nanuman dapat dang mayap. Ita ing anyadua na ning batas. At ing Ginu tang Jesucristo, halos ita pu ing tuturu na. Sabi na, lon yu ing espiritu na ning batas, aliwa mu itang batas. Well, makasulat keng batas, dapat mag-ain lang makanyan, dapat mamie lang makanyan, ika pu, dapat makanyan gawan da. Ngana ning Ginu, e na naman buri ning Ginu reta e. Ing anyadua na, lunus. Malunus ka keng kapara mu. So, babie ka, e bang tuparan me ing batas, o babie ka limus, ika pu makanyan. Ali, babie ka uling malunus ka keng kapara mu mangailangan. Babie ka uling buri mung idake ing grasya na ning Dios na tinggap mu. Babie ka uling buri mung antabayanan dening kapara mung tau. Makanyan ya ing lon. Makanyan ya ing lon. Aliwa mu itang sulat na ning batas, itang espiritu na ning batas yang tuken yu. Nanu pang alimbawa? Igalang mu ring tatang mu ampo ima mu, ngana ning batas. Dininan mu keng sweldu mu, sapat na ita. Didinan mung pera potang tumua la, sapat na ita. Ginalang mu no kanita. Ali, ngana ning Ginu. Ali, mepadaraptan ing batas kanita. Pagmaragul mu la karing kakaluguran mu. Tatandanan mu ing tuturu da keka. Ta makanyan, alalayan mu la potang tutua la. Susuportan mu la potang e da na agyu. Ita pu ing maragul anyadua na ning batas kekatamu. At ing Ginu parati nang didikdik ita, ing espiritu na ning batas. E yu pakisabian deng, e yu kalupa kasalpantayanan, ngara ring batas da ring Hudyu. O te ko pakisabian, luklukan no pa ning Ginu, makipangan ya pa karela, talnan no pa anggang bawal keng batas da. Uling ing espiritu na ning batas, yang interes na ning Ginu. Aku pu anyang baybay kung pari, kumpisal ku ini. Mahilig ku pung lalabag keng batas. Aliwa ku e. Aliwa ku. Mahilig ku lalabag keng batas. Ikit yu namu, ing konkretung alimbawa, reng PPC. E gana-ganang parokya atin lang PPC. Aliwa tamu. Ausan kung Consejo de Santiago. At ala tang presidente, atin tang coordinator para makanyan, coordinator makanyan, para coordinator. Well, e ku tutupad keng utus na ning obispo na kailangan lang ausan makanyan. Basta ta tukyan ta itang espiritu na ning batas, itang ma-organize tamu, mas masanting paralan, isipan ku. Yan. Okay. Okay. Sabian da pu, metung klaseng pamanupad keng batas, dapat baluan me pa nanung kabaldugan na ning batas, and then labagan me. E mu nya kabud lalabagan ing batas, ha? Madimanda ka kanita, masukul ka kanita. Pakibaluan mu pa ing kabaldugan na ning batas, tukyan me pa. Yan potang atukyan mu ne, pwede mu neng labagan. Maniwala ku ita ing gewa na ning Ginung Dios. Tikyan no ngan, then ikit na ating mali, ating kai, then minta ya keng espiritu ning batas. At iya ing tikyan na. Anti pung Katoliko, dakal tamu pu batas, dakal ta tuntunan. An kanita kai, keng pamagmisa, dapat makanyan, kareng sakramento, dapat makanyan, dakal tamu pu batas, tamu batas. Tandanan ku, nyang mag-aral kami, tuturu da ring pari, istung ing Ginu manatili ya kekayu, keni, maski makananu, kanita pu atin lang batas. Ing Ginu manatili ya kekayu. Dapat ining gamat, e lalampas kening balikat. Makasukat yan. Dapat, ayos to, linampas ka, linabag na keng batas, ma-report na. Ita pu makanyan, kaya makanyan. Itang potang tas deng hostya, istung telan deng hostya, me-consecrate ne. Ring pari, e da no pwedeng pikawan ireni. Uling tinalan la keng banal nang hostya ning Ginu, e. Nya potang akakit yang magmakanyan ing pari, na buri sabian pera, dinan yu kung dakal a pera. Ano yun? Sabian uling telan da na itang hostya, pota ating dinikit karin, manabu. Talagang uling gagalang ding hostya. Ita, e da no paburen mikawan ing pasibayu. Ita makanyan. Ano pu, nako ta pu karakal batas makanyan. Karakal batas makanyan. So, ngeni pu, e tana makaing interes deta, e tana man makaing balu. Pero ing espiritu na ning batas, dapat gagalang me ing Santisimo keng misa. Tama. And we have other expressions. Makananu mung pakit ing pamanggalang king Eukaristia, king Santisimo ning altar. Dakal a paral makananung pakit. Basta't e ka makaiskandalo karing aliwa, at tutukian me ing espiritu at anyaduan na ning batas, then tutupad tamu king amanuan na ning Ginung tutuparan na la ing balang tuldok, balang guhit ning batas. Amen. Tahimik tala pu ngening idaun king Dios ding panalangin tamu, ding lagyung mebanggit pu nandin, ding taung bahagi na ning pusu tamu. Panalangin tala pu reng manyawad panalangin kekatamu, lalung-lalu na reng masakit ampo reng kekatamung miangubie. At ipanalangin la mu naman pu deng dakal a papapanalangin, lalung-lalu na deng mag-birthday ngening aldo ngeni, i Maria Corazon ampo i Ashley Corinne Ocampo, i Keizelin at Edna Serrano, Luz Sazon, Susan Giao, Corazon Sunglao, Ashley Ocampo, Carlo Aguas, Reina Bambalan, Ferdy de Dios, Johan Calixto, Christian Lloyd Canlas, Clarita Capulong, Jose Boy Bituin, Cherry Dakutanan, Arlene Mendoza, Restituto Lapira, Herona Gozum, Marvin Christian Magtoto. Tahimik talang ipanalangin king Dios. Panalangin tala mu naman pu reng dakal a mag-donate na pu king kekatamung sound system. Pasibayu reng mapilan karela, e da man bisang pabanggit lagyu. So, anya dun ta king Dios ing bendisyunan no sana, ing Dios e na sanang balang mablas karela. Ing Dios lawen na sana ing ganaka ra. At bendisyunan la ring karelang familia. Ipanalangin tala king Ginu. O Dios a Ginu mi, ilapit mu ke ngan keka. Ala kang lalon, matas o maralati, makwalta o kalulu, biasa o ali. Lalon mu ing laman na ning pusu mi. Lalon mu ing kapagnasan karing pilubluban mi. Ing milapit kami keka at karing kapara mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun maging katanggap-tanggap la keka, O Ginu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga. King lugud keka yang lelangan ing tau, at anyang mikasala ya king kekang pakalulu, keka yang kinabus kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralen mi ing keka ligaya at ngami ngan sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Uli nita, daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, nya matula tang ipasiag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan at kapurian, potang akakit mi ing gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, sikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, sikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, sikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes ke ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Para pu king tauli tang panalangin, idaun tayu para king malugud tang Indu ing Birhen Maria, para karing sabla tamung intensyon. Nga tamung maus kaya. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding mabilug yung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pung salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening po.